Toqqaannartumik Qallunaat Nunaannut attaveqarfigaarput Folketingimi ilaasortaq Doris Jakobsen. Doris Jakobsen, ukua saqqummiunneqartut saniatigut matoqqasumik isumasioqatigiinnermi sunik paasisaqarpisi? Tassa siullermik oqaatigissuara Folketingimi ataatsimiinnigut Kalaallit Nunaanni ataatsimiititaliami matoqqasuupput. Uangalu nammineerlunga Folketingimi ataatsimiititaliami oqaasikka tassatuaapput avammut oqaatigisinnaasakka. Taavalu aamma nunanut allanut ministerip avammut ammasumik tusagassiuutinut oqaatigisaat taakkuuppullu oqaatigisinnaasatuagut. Tassalu Excelissip isumaqatigiissuteqarfigineqarsimanera allanngortikkuminaattoq, kisiannili ukiuni arfineq-marlunninngaanniit sivikillineqarsinnaanera sullissinissamut isumaqatigiissutit ukiumi ataatsiminngaanniit pingasut tungaanut. Tassa taakkuupput annerusumik oqaatigisinnaasagut, saniatigut oqaaseqarsinnaatitaanngilagut. Folketingimi ilaasortaqatit Johan Lund Olsen susaarnaveeqquserneqartut misigisimavoq. Illimmi qanoq qisuariaateqarpit? Ataatsimut isigalugu oqaatigissuara soorunalimi nunatta aningaasatigut annaasaqaateqarnissaa taanna iluarisimaarnartuunngilaq aamma akueriuminaappoq. Aamma ernumassutigisarlugu oqaatigisarpara ammasumik sulisut ikilisinneqarsinnaanerat taavalu aamma ilinniartut ikilisinneqarsinnaanera ernumassutigalugu. Kisianni piffissaq kingulleq annertuumik massakkut iliuuseqartoqarpoq nunatta Danmarkillu akornanninngaanniit ammasumillu suleqatigiinnerit uatsinnut ingerlanneqartut paasissutissiisarnerit telefonikkut, e-mailikkut taavalu aamma ataatsimiititaliani ilisimatitsisarnikkut iluarisimaarlugit oqaatigisinnaavara. Uani illit sunniuteqarniarlutit qanorpiaq iliuuseqarniarpit? Soorunalimi pitsaanerusumik angusaqarfiujumaartoq. Tassa attaveqaatitigut. Tassa soorunalimi una suliaq pillugu Folketingimi ilaasortatut apeqquteqaateqartarpugut. Ja, ingerlaannarit. Tassa Folketingimi ilaasortatut apeqquteqaateqartarpugut paaserusutatsinnik. Taamatullu apeqquteqaateqartarnitsinni akissuteqarfigineqartarluta. Kisianni isumaqatiginninniarnerit ingerlaneranni annerusumik uagut kinguarsaasussaanngilagut, isumaqarpunga uani kalaallit aammalu Danmarki peqatigiilluta taanna suliaq ingerlattariaqaripput. Ukua isumaqatiginninniartitagut tatigalugit angusaqarluarnissaallu soorunalimi neriuutigalugu. Doris Jakobsenimut qujavugut.